Nambat gukna, mi that kei in. Mi that bel om sam dei a na ci uh na. Mi va that in ci le zong a kithat zo ngiat lo dei cianga maw. Ahi hang hih pen na en dih aw, mi that i cih pen abortion cih kong gen dih aw, hih teng a ci zauhuai mahmah khat. I Zogam a na a piang khat. Hospital kongah nau pen a suak cil. A nu dih kithei lo tua dan a kinusia ziau a si khinsa khat om. Siangsiang kong gen dih Lamka. Hih zong maw, nau a suak cil. Cengkawn lui a kici khat om hi ven Lamka, tua lui a kipai ziau. Na ka sak mahmah tu maw. I Zogamah hih dan khawng kithatna khawng om ahih cianga revival cin thu i ngenngen phial zongin revival mawk pian deh a um zo lo hi mai kei ve ken. Thauvui thautang khawngah i kikap ngekngek i cih khawng en naupang khawng tua dan a zahtak lo a that manggawp om i cianga maw i Pasian a den na lot di vaw cih ngaihsun hi meng ken. Abortion khawng bawlna om kha ngei uh na. Mi thahna hi aw. Topa adin tua bek tham lo ken pen nau that keng, abortion zong bawl keng, nau lakhia keng na ci phial zongin hih pen a awk khan hi a Khristian mipihte a mudah mi peuhmah mi that hi a ci. Ken mi mudah ngei keng a cihna mu le na khut hong lamto sin duh. A mudah lua hi ngei na cihna zong hi lailai ding. Na ka sak mahmah ei mite tua zah a maw i kimuhdah i kigensiat det uh lamdang a sa kei. Ute naute khatvei kong ngen tu zana hih biakpiakna hun sungah hong kihel kha peuhmah ten na phone tungtawnah min midang a gensia zongun tuate a kum lo limlim din Topan thupha hong pia hen. Maw min hong gen hong in en gen kei peuh leng hi ve aw. Tua bek tham lo mi gen siasia khat et zong en en kei mai uh aw. I et et ciah i lungtang na lel. En lo ngap leng uthuai a sa kei ve kei bang. Tuate va et det a va kup pen gualzawhna hi peuhmah lo. Min hih nu hih pa piangthak lo cih hong telna phet uh hi lel.